berteduh. Ini momen langka banget. Ya Allah, bisa mengalaminya ya Allah. Mudah-mudahan ya Allah, ini hujan yang membawa keberkahan, kita bisa. Dengan susu Lia kita keliling dunia, ya. Dari warung tepi jalan sampai restoran bintang 5, mencicipi rasa dari tepian pulau. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh ya teman-teman. Jadi hari ini aku ada di kota Mekah, di Masjidil Haram. Dan ini adalah sesudah asar menjelang maghrib. Ini hujan ya. Jadi ini hujan. Dan banyak sekali orang yang berdoa, menangis. Jadi kota Mekah hari ini ternyata diguyur hujan. Tadi aku panas banget ya, sampai nggak kuat. Tapi ternyata sekarang ini menjelang maghrib mengalami yang namanya hujan. Walaupun hujannya tidak besar, tapi bikin adem banget ini suasana. Dan banyak orang yang langsung berdoa karena ini termasuk waktu yang mustajab, yaitu sesudah asar. Aku berjalan ke masjid ya teman-teman ya. Ini momen yang langka banget dan nggak ada yang berteduh. Ini momen langka banget. Ya Allah, bisa mengalaminya ya Allah. Mudah-mudahan ya Allah, ini hujan yang membawa keberkahan, kita bisa berdoa. Aku jalan hati-hati ya, takut licin. Dari hotel di Jam-Jam Tower menuju ke Masjidil Haram. Yuk teman-teman ya. Jadi adem banget. Pada tadi sore itu sesudah asar aku tawaf, panas banget. Dan ini liatin, nggak licin ya. Ini suasana yang indah banget menjelang maghrib hari Jumat sesudah asar. Nih payung, ibu-ibu ada pakai payung ya. Mudah-mudahan masih dibuka ya teman-teman ya, sehingga aku bisa masuk. Jadi di sininya ini nggak bisa sholat. Biasanya di pelataran ini bisa buat sholat semua menjelang maghrib, dan sekarang ini ditutup. Tapi orang-orang tetap pengen masuk. Lewat mana ya masuknya? Ke atas sudah ditutup. Kita cari jalan yang masih dibuka ya. Tuh liatin tuh, ngalamin hujan di negara Arab Saudi. Ini bulan Agustus akhir, tanggal 29. Oh ya, di sini juga kalau misalnya kita mau buat ini, wadah plastik ini tersedia seperti ini ya. Kalau buat sendal atau apapun, shoe bags. Jadi buat wadah sepatu, nggak mengambil kayak gini. Seneng banget nih, kita bisa berdoa pada waktu hujan. Nah ini ditutup juga ya, walaupun ini gate 88 untuk ladies. Jadi aku belum tahu nih lewat mana nih. Dan di setiap pintu masuk itu memang disediakan seperti ini nih. Aduh, seru kesana lagi nih guys, teman-teman. Nah teman-teman, sekian dulu aku lagi coba mau masuk ya. Mudah-mudahan nanti ada pintu yang dibuka, jadi maghrib dan isya bisa di dalam sini. Tuh, masih ditutup pintu ini 88. Kita ke depan lagi. Padahal untuk ladies tetap nggak dibuka juga. Jadi adem banget nih. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, mudah-mudahan aja nanti ada pintu untuk masuk yang dibuka ya. Pakai kaos kaki basah nih, liatin. Ini hujannya nggak terlalu besar, rintik-rintik dan bikin adem.
bikin adem banget ini, alhamdulillah. Nah teman-teman, sekian dulu ya sharing aku mengenai suasana hujan sore ini di kota Mekah dekat Masjidil Haram. Cecilia Channel mengucapkan terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dari warung tepi jalan sampai restoran bintang 5, mencicipi rasa dari tepian pulau. Memori kan terkenang sambil ucapkan wow. Nasi goreng di Jakarta, pizza di Italia.